Risibí e kordial saludo di un amigo Boyce riba e djadumingu ocho di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Evaluá ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta papia ku nos riba djadumingu ocho di yüni. E título ta Hamber den Kas di Pan. Krítikonan di fe kristian a mustra riba e realidat brutal di bida den e mundu aki komo prueba ku A. Dios no ta eksistí òf B. E no tin poder pa intervení ora kosnan malu ta sosodé òf E. E no ta preokupá ora nos ta sufri. Sin embargo, hopi di e relatonan bíbliko ta duna abundante evidensia ku niun di e suposishonnan aki no ta korekto. Ta bèrdat ku Dios ta permití ku e rasa humano ta kosechá e konsekuensianan di nan rebelion kontra dje, pero sin violá nos boluntat liber. E ta semper presente, semper trahando riba historia di hende, semper moviendo nos pa e solushon final di e problemanan di piká i sufrimentu. E relato di Rut ta duna un ehèmpel di esei. Nos ta bai lesa Rut unu, unu te ku sinku. Ki sufrimentu a afektá Noemi i Rut i kiko a kousa nan? Kon esaki ta reflehá e situashon ku henter rasa humano ta enfrentá awor aki? Awor a sosodé ku den e dianan ku e huesnan tabata goberná tabata tin hamber den e tera, i un hòmber di Bètlehèm na Juda a bai pa keda biba pa un tempu na e tera di Moab ku su esposa i su dos yu hòmbernan. E nòmber di e hòmber tabata Elimelèk, e nòmber di su esposo tabata Noemi, e nòmber di su dos yu hòmbernan tabata Mahlon i Kilion, efrateonan di Bètlehèm na Juda. Awor nan a yega tera di Moab i a keda ayanan. Anto Elimelèk na Noemi, su esposo, a muri, i Noemi a keda tras ku su dos yu hòmbernan, i nan a tuma muhénan moabita pa nan mes komo esposa. Nòmber di esun tabata Orfa, i nòmber di e otro tabata Rut. I nan a biba ayanan mas o ménos dies aña. Anto Mahlon i Kilion tur dos tambe a muri, i e muhé a keda sin su dos yunan i sin su esposo. Den e promé versíkulo di e relato aki tin un ironia, tabata tin un hamber ku a afektá Bètlehèm, un stat ku su nòmber ta nifiká kas di pan. Un hende ta kòrda riba e abundansia di Eden kaminda Dios a bisa Adam i Eva, For di tur palu den e hòfi bo mag kome libramente, Génesis dos dieseis. Rasa humano a kuminsá su eksistensia den abundansia bou di kuido di un Kreador generoso. Pero, despues nan a kambia nan ròl di kuidadó di kreashon pa sklavitut di piká. Ku sodó di bo frenta lo bo gana bo pan di kada dia, te dia bo bolbe bira tera, Dios a bisa Adam den Génesis tres diesnuebe. Meskos ku Noemi, Dios a kita nos propiedat di herensia ku el a plania pa nos tin na prinsipio, i nos bida a bira unu difísil. A duna Eden komo un regalo, pero no sin kondishon. Hende tabata liber pa rebeldiá, pero esei lo a nifiká ku nan lo mester a tuma responsabilidat pa nan propio bienestar. Originalmente nos tabata destiná pa dominá henter mundu sin piká bou di bendishon di Dios, pero awor nos ta enfrentá e tarea di dominá un mundu ku piká. Hende egoista ku ta kompetí pa rekursonan limitá ta kondusí na hopi doló di kurason i sufrimentu. No por deskribí e tragedia. Tera ta produsí hopi ainda. un testimonio poderoso di e amor di Dios, pero entre kudishi humano i destrukshonnan di piká, tin biaha ta parse ku mundu ta dominá nos mas ku nos ta domin'é. Sinembargo, un dia tur esaki lo yega na su fin, asta despues di 6000 aña di piká i morto. Kon tera ta revelá e maravianan di Dios su amor i poder kreativo ainda? Amen, amen, rumannan. Bo a bisa bo. Kada un ta un. Esaki ta esun djadumingu ocho di yüni. Hamber den kas di pan. M'a kaba. M'a kaba ku mi parti. Mi ta proba ku abo sa ta sidi bo bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat. Pero si tin kos ta troba bo ku no por sali efo semper, m'a pidi bo pa bo share. I nos ta sigui mañan. Sigui mañan ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di tune i danki ku bo tune awe. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo stan awor. I te mañan. Dios su poder.